Il Signôr al dîs cussì: Ve, o fasarai jevâ cuintri di Babilonie e cuintri de int de Caldee un aiar di distruzion. O mandarai cuintri di Babilonie palotadôrs che le palotaran e a fiscaran la sô tiere. A saran cuintri di jê di ogni bande te dì de disgracie, cuintri di chel ch'al tint di larcî il so arc, e cuintri di chel ch'al à intorsi la sô corasse. No stait a vê remission dai siei zovins, fruçait dutis lis sôs schiris. Ch'a colin ferîts te tiere dai Caldeus e passâts fûr par fûr tes sôs contradis. Ma che no restin vedui Israel e Jude dal lôr Diu, dal Signôr des schiris, parcè che la lôr tiere e je fodrade di delits cuintri dal Sant di Israel. Scjampait di Babilonie, e ognun che si salvi se, no stait a cirîsi la muart pe lôr inicuitât, parcè che al è timp di svindic pal Signôr, di tornâ e lui i torne la pae. Babilonie e jere un bocâl d'aur tes mans dal Signôr, ch'a incjocave dute la tiere. Il so vin lu bevevin lis gjernassiis, par chel a son ladis vie di cjâf. A colp, e je colade Babilonie, e je stade crevade. Ciulait sore di jê, cjoleit balsim pes sôs feridis, salacor e vuarissarà. O vin medeade Babilonie, ma no je vuaride, lassaile. Tornìn ognun te nestre tiere, stant che il so judizi al tocje il cîl e al va sù fintremai tai nûi. Il Signôr al à pandudis lis nestris justiziis. Vignît, contìn in Sion la vore dal Signôr nestri Diu, spiçait lis frecis, jemplait il boç. Il Signôr al à sveât il spirt dai rês de Medie, parcè che cuintri di Babilonie al è il so progjet par fruçâle, propit. Chest al è il svindic dal Signôr, il svindic dal so templi. Cuintri des muris di Babilonie, alçait sù un stendart, rinfuarçait lis vuaitis, meteit lis sintinelis, prontait la int in paise, parcè che il Signôr al à fat il progjet e lu à metût in vore, dut ce che al veve dit cuintri de int di Babilonie. Tu, che tu sês a stâ adôr di tante aghe, siore di tesaurs, e je rivade la tô fin, il moment di taiâ. Il Signôr des schiris al à zurât su di se, ti à jemplade di oms come di zupets, ch'a daran sù cuintri di te il cjant de vitorie. Lui al à fate la tiere cu la sô potence, cu la sô inteligjence ch'a slargje i cîi. Cuant ch'al alce la sô vôs lassù tal cîl, al è dut un savoltament di aghis, e al tire dongje i nûi dai ultins confins dal mont. Lui al fâs i lamps pe ploie, e al tire fûr l'aiar dai siei camarins. Ogni om al reste scaturît parcè che nol capìs. Al devente ros ogni oresin pai idui, parcè che ce ch'al font al è falsetât e nol à spirt. A son un nuie, robis di paiassos, tal timp dal lôr cjastic a sparissaran. Nol è come lôr il toc di Jacop, parcè che lui al à crevadis dutis lis robis e Israel al è il baston de sô ereditât. Signôr des schiris al è il so non. Tu sês stade par me un martiel, un imprest di vuere. Mediant di te o martielavi i forescj, e mediant di te o fruçavi i reams, mediant di te o martielavi cjaval e cjavalîr, mediant di te o martielavi cjar e cucjar, mediant di te o martielavi om e femine, Mediant di te o martielavi vieli e zovin, mediant di te o martielavi fantat e fantate, mediant di te o martielavi il pastôr e il so trop, mediant di te o martielavi il contadin e i siei bûs, mediant di te o martielavi i governatôrs e sorestants. Ma cumò i darai a Babilonie e a dute la int dai Caldeus la pae par dut il mâl che a àn fat cuintri di Sion sot i vuestris voi, sentence dal Signôr. Ve, che o soi chi di te, mont de distruzion, sentence dal Signôr. Tu, che tu frucis ogni tiere, jo o ai metudis lis mês mans sore di te, ti fasarai rodolâ jù dai crets e ti fasarai deventâ un mont arzinide, di mût che no cjapin su di te modon di cjantonâl, ne clap di fonde. Parcè che tu sarâs une ruvine par in eterno, sentence dal Signôr. Alçait sù un stendart te tiere, sunait la trombe framieç dai forescj, santificait cuintri di jê i forescj, clamait dongje cuintri di jê i reams, Ararat, Mini, Aschenaz. Nomenait cuintri di jê un comandant, puartait dongje cjavai come zupiots spinôs. Santificait cuintri di jê i forescj, il re de Medie, i siei governadôrs, i siei comandants e dutis lis tieris de sô paronance. Cussì la tiere e trimarà e si stuargiarà, parcè che a son stâts metûts in vore cuintri di Babilonie i progjets dal Signôr di fâ deventâ la tiere di Babilonie un fruç cence nissun a stâ. I valorôs di Babilonie no vuelin savênt di combati, si ritirin tes fuartecis, la lôr vigorie si è inflapide, a son deventâts tant che feminis, ur àn dât fûc a lis sôs cjasis, a son stâts crevâts i siei gatars. Cursôr al cor cuintri al cursôr, e mês al va cuintri al mês. Par contâi al re di Babilonie che la sô citât e je stade cjapade di ogni bande, che i vats a son cjapâts e lis fuartecis a brusin. E i oms di vuere a van vie di cjâf. Probit, il Signôr des schiriis, Diu di Israel, al dîs cussì: La fie di Babilonie e je tant che une arie tal timp che si va a bati forment. Ancjemò un pôc e al rivarà par jê il timp dal seselâ.